nami. So raja ni baru nami sa luhut na. Atong adorang alahu patubahamin do dalan nami mangito yang tu dibata marhite uning-uningan na pinatupam. Adorang sama turhami dia mu pate musik nami asa perjolo majo pasahat alu-alu nami tu amat tadi bata. Nuang pemang alu-alu majo kude bata setulusa ada. Debata masih panopa anak si panobus todi debata todi perbadia manuturi asa dingga dituturi di pasu-pasu ulonon merdala di bagasan las niroa. Baik namang. Mau lihat mak nuaing pe alu-alu damang majo tu saluhut na kasuru-suruan dohala nabadia do ka sahalan na punami na parjolo makorasi asa tong-tong ulat nami di pasu-pasu di bagasan parhorasan. Mau lihat mamang nunga dia alu-alu ko nuaing pe alu-alu majo tu situan natorop amat taraja in atas soribada panggom menihuta ati boha marjolo budi nakabarator dia kapakata itu pangalakan nami asa tong-tong nasi darade mangaju manuturi mangajara-jari hami hasuhun. Jadi nuaing pe alam bermula dona denggan bermula dona uli asadok na dua-dua siajur mula-mula siajur mula topa persirangan naik perdomon ni hosa di dolo pusupuit madopak ko tau-tauba bae majo godang mula-mula aspadomu mahu godang sopa. Jadi dos merata tadi itu hasuhuton alasan mangeliak mahidate mabba ulata jadi songonom manon dihamu raja di baru nami hamu mamanom nomo ate na baru mang baru jadi songoni manon ditarik oyah na mangeliat asa tari datang puna gordang ate hamu manon di jolo mangiu meta sudi ate edo dos surata jadi wah hamu di raja di baru nami rade hamu dihamu raja di baru nami mang rade hamu jadi mau lihat mak. Oh lo. Jadi songoni madihita. Jadi dia mau pada musik nami. Gabe mah. Asalnya gabe dia perhorasan. Di hami pelasuton. Do di saluk na hami perhamaraki. Do di rajat urunami. Asai do na tua-tua. Asa binua ma tano liat ma bai pinggap pasu. Bai ma dia lihat asa di batama nama masu-masu. Bai namang.